Mushana Productions. Akatwakararizemu ebanza orye akahoro nkureetere n'aha kajamba. Akajamba? Eh, nako ninkarya. Nako nookarya? Reka nako nkareete. Mwana wangye. Mwana wangye. Ekinyeebwa nikikururuka nikisheshabwe. Kyo kyasya. Naakiteeka kyasa gye. Naakiteeka mwana wangye. Kyorya, kyorya taata. Hoona nk'obucoori bwasiriira. Naburya kwonka busiriire. Kwonka mbwenu maazaara muhara waawe ku ari ati, nabwo emwe tinkumanya. Kuri ari ati, akaro nkashuuma. Aija kubiteeka. Obu naabaire nkiine maawe ekijamba akakiteeka kyonka. Nkaiwe neehara wakijanzya n'ebishuusha. Reero otamu akashuusha reero otamu akahonde reero kisa kyoroba. Eh, harimu ebishuusha, ekijamba, kashaka ngashushe amababi g'ebitekyere. Apana, n'okugira ngu kaasagye, kaabone ekihonde. Omwe obu mpereire okusheka ni kare. Ninsheka ntakigyendereire hati. Bamwe barikuteeka ekijamba. Nikinshara aha maraka kwonka ninkirya. Arya n'eby'esande erikwija. Nka naiguta, n'obu nkurya nindya ntakigyendereire. Eryo oyigute, eryo oyigute mwana wangye. Eryo oyigute. Obu araba natandika kuriisa embabazi. Obucoori bwangye bukaitwa omushana. Naitwe nooreeba bukafa, omushana gukaba mwingi kushusha nooreeba nitwihamu otw'okwotsya. Akahunga nkamwe nooteeka amaazi onasha akahunga, ebicoori. Nooteeka naikiriza. Akahunga haza kaboneire tikaine shonga. Ekyo karye. Karye mwana wangye rya akahunga rya wagira ngu omuhara takuteekyera nimanya ngu oine enjara nk'ey'okwezi kwena. Narya akahunga n'ekicoori habura taste omu kanwa. Rya akahunga. Ngaaha. Okenda bantware ahari Kahuuba shi? Apaana. Naamara. Wamara? Eeh. Saaha z'eibondo zaahwayo. Nikyo kirungi. Nikyo kirungi reka orye ohaage. Hati ebyo naakubigaruzayo? Ngisha hati naaza kubibiika. Reka ndyeho ogwa muheru. Garuka orye orya eryoho enjara. Nga wambiya watamu amabibi g'ebitekyere maazaara. N'ebishusha. Ebizamba nabirya byawamu hasigaramu ag'ebitekyere. Ah. Hati ebi noomanya ngu nonda wabigaruzayo? Nimbibika ngu ishi nimbitahi. Ka ngyezeho ture. Ngyezeho, ngyezeho mwana wangye rya, irya, rya kandi nangye naanye nongireho eshoni, irya ohaage. Rya ohaage, rya ohaage. Banza ogaruze ebikye ture. Eh, obuhoro, obuhoro reka mbugarure. Oturikutagata turye ry'akaro. Akaro ko kacuru. Eh, ry'akaro. Otu twaturya otuhoro. Sabina shi wasiiba ki? Nasiiba gye Shani. Ndi aha. Ori aha noohinga? Ee, ka mpingire. Noomanya eki naashanga ife okwo? Hariyo ki? Naabuganaga aha muhanda haine eki yaaba naija kukwata. Kwata nyowe? Ruhanga wangye mukazi we taho omujweshereke. Hashi nkozire ki? Ruhanga wangye taho omujweshereke mukazi we. Naabugana baine emihoro, baine emisyo, baine enkoni baije kukukwata. Sabina waarwara omutwe, waashara waaba. Namugambira yaahakana. Hati bareke bambenda kwija kunkwata baije bankwate hashi nkozire mushango ki? Ruhanga wangye mukazi we ninkuhabura nk'omukazi mugyenzi wangye naabeebugana naabeereebera. Ezo n'emboozi zaawe irooko gyenda. Mukyara Mukama, Ruhanga wangye mukazi we ninkugambira nk'omukazi mugyenzi we ninkuhabura. Abo baabaizire kunkwata banshanga bankwate hati shi nantiine ki nkozire? Kandi otarinyekwasa ngu tinaakugambira. Sabina noora otuura oine obwoba. Kare kangyende. Mukazi atuuza kweshereka. Aiwe bareke baije bankwate baaba bari ab'okunkwata. Baije bankwate. Mukyara Mukama. Eh. Wasiiba ota? Kamushaija shi noruga hi? Ekiri oku naija ninyiruka amazima. Hariyo ki? Yamaawe, enkoni, ga muhanda na chairman Eh. baine enkoni, baine emiguha, baine ebihoro. Mazima nakweshengyereza munywani wangye iruka oyeshereke. Niiruka. Tinkurugaho, hati baije banshange aha bankwate. Boona shi bwo ku baakureetsire pooriisi nyowe banyihe aha? Ndi owangye. Waabeshereka nooba ki? Nyowe maate hariho omuntu orikuntiinatiinisa. N'obu baakureeta pooriisi aha tibarikunyihaho. Hati reka baije banshange aha bankwate kare. Wakyetegyereza? Mbwenu waayanga? Ah, iwe Kamushaija oti imwe mwine obwoba, iwe iroko gyende mutakayerarikirira. Tihaine orikunyiha aha. Chairman. Nibatiinatiinisa shi nibatiinisa. Kare baije banshanga aha bankwate. Nkozire mushango ki ogwo ogu barikuza kunkwatira? Kare hagire owaija. Ngu naaza chairman. Ku ndahurira ekyo shi nyiruke. Kwonka abantu nibamanyiira mazima. Ngaruka tukakwata tukakora. Noora okuyangira esatu yoona okutagitagura. Noora okuyankara kwe. Abantu bamanyiire. Gwe shi omukazi wawe akuyakanga. Kwonka eki naareeba ataine ku undi yaaza hi? Ari haihi ari aha. Ari aha. Ari haihi. Kamuhanda. Yabahingira. Wakireeba nikimanyisa nkayeshereka. Hati onoore n'efuka weeri. Kwonka n'amazima kuntura esente zangye nyowe. Kashibure. Esente zangye ezirikubanja. Hati obu kunamara kukakwata nkateera ngu twena hamba omukazi. Kashati oku turamukwate. Habwa esente zangye haza. Ku turamukwate niwe arabigamba. Hunama. Haza n'ekikundeeta eki ndareba otanfiireho. Haza nyowe haza nyowe nindeeba otanfiireho. Nindeeba otanfiireho. Nindeeba otanfiireho. Ebiragiro n'owa Nyowe nindeeba otanfiireho. Kare. Nyena nkatunenge ndakuka wankyerereza. Nyena nkatunenge. Nyena nkakome yukandekyere. Baasi. Kuntura esente zange. Esente zange mazima kuntagurira n'esaati mazima akanteera. Ente mazima nkagira nagyehura n'eibanja bakanteera. Kashohoza chairman. Nyena nkatunenge. Uwo mukazi we shohora. Kareti! Shohoza akakazi. Mazima banza oreebe esaati yangye. Mazima oreebe n'emikono yoona oku yangira. Kunteerera enyama yangye. Kashohoza iwe hati otaahamu orinzire. Taahamu nyowe ninagira ngu tokunfaho. Taahamu okaiheyo. Hati iwe tikwa. Omukazi we shohora. Ninza kubara gumwe, ebiri, oshohore. Mukazi we nakugira shohora. Eh, wandeeta aha yo noza kukuba mpa. Nakugira nti shohora. Nagira nti mukazi we shohora. Nakugambira. Ah ah, ga muhanda nigutwara kuri omu Nobaasa kuza aho oyeshunge hatarabeho shohora irukanga atusige kandi tokuja kuhababa owangye. Nyowe nakugambira ga muhanda. Eh.